Buko basira abasae nechibesa echo chigo chakia ebiasara buna enchireyemo yogo etendra hase amagimabo nigo tukoria lero okorekana hase county ya Kisumu asomora ibwense no mokonyoye baikirana ruto nigo bono aira ribagerio komo mochia aba meria baseko mochia aba meria bae abigo gwakira ekoko omokonyoye hase bono batebiro murobiri oyo nigo orengete kobakonya abasae nonya nigo siasa nigo charokana kopwatanse ekero mura wiki magia ODM Oburu Oginga hasaba enusu enusu yekeginga kyo obosege keginga kie serikali hasebono serikali kero bagendrete gokora ebikaro byabo gusanga asokubwatana bosyo bachorio bono muri kito Daniel Omwaga agotumanya senchire bwikirano ase entunda yende naende umuraibwense Dr. William Samoei Ruto nigairukia na koiro morobidio ye onyota goika county ya Kisumu chimbebe chiaye mugabana abwe county eyo Opita Anyang' Nyong'o Donjo maber komdomo ni kuber na doba juni mwaki ukipende twende chini no moroberi abakaba kwekiranwa anabarai ao egati yabo omokonyoye Professor Kithure Kindiki omoseneta abwe county ya Siaya Oburu Odinga uyuboigo oromora abwe kiama keriagia ODM Gladys Wanga omugabana abwe county ya Homa Bay omubibinere abwe county ya Kisumu Ruth Odinga egati yabarayibanda bange nakero abwata ekenogero gokwana muraibwense William Ruto nigarekana ko bamwachebora bamerelia bali baye bali abakomera umurobiri yonyota asarekana ko batebya ebeso kina koreto umurobiri yo muya uyue urabeka bagogwetania umurobiri yonyota gukiasa abasae. Bas mimi nataka niwaambie wajamaa wale tunashindana na wao pia wawe na mpango, si ndio? Kwa sasa mpango hawana, sera hawana, agenda hawana, nyota akili omokonyoye Kithure Kindiki uyukirana nigarekana gosoma kurwenda basia eyemo no muraibwense William Ruto asaba ko bakagotogia omuroberi yonyota koboro muroberio obakonyira abasae kiandage 10. Program hii ya nyota ni program ya kusaidia vijana kati ya 70 na 85 katika kila wodi, shilingi 50,000. Leo mnatoka hapa na 25,000, later mtapata 25,000. Ruth Odinga women rep we county ya Kisumu nere tatigiri magaga maista marole nigarekana ko nyakereko ko moroberio ye William Ruto. Let me tell you, this is going to go a long way to support our youth to become the employers of the future of Kenya. Employers mpo! Nonyanigo nigo muraibwense William Ruto arekana goteba tene nibuna abasaye nigo betigane ku siasa cyobogesaku asatebire buna bono abasaye nigo mwanetie gokora emeremo ao na kwegendereria. The young people of Kenya are hungry for opportunity. They are hungry for jobs. They are hungry for real platforms. They are hungry for progress. They want to drive the transformation of Kenya going into forward, not going backwards using the reverse gear. Kokwana kurua somo yegoyu omoraiwe kiamagio ODM Oburu Odinga nigarekana kuruta chinza chitindi ekero arekana gusaba enusu yekengese kyomogati imeya serikali maisamorole bwa moraiwense William Ruto amona mokonyoye Kithure Kindiki. Lakini deputy president usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, so we are going to negotiate and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. Nonyanigo Oburu Odinga nigo irachinga kechio kwa mwacheburura bamereri ibe serikali asekelinga nigo obachakirie meroberio yogo chigokora okurobekana imeyense ya Kenya. Tulikuwa tumejulikana kwa maandamano. Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano. Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini.
chinkwana chia Oburu Odinga nigobono chigo cha matuka makeuka magega yabamiriri be serikali nse eyobora ibwaye murebwe kyama gya DCP Rigathi Gachagua kwene kinga onye serikali tiri chukirania magani yabo nigobara chigo soa chesibara na kongeo kurobekana imeyense ya Kenya yonsi libolyo ligotikara kwa banelingane murebwe kyama gya DCP bakubatana nabarayi bande Ebuna Madakarua Kalonzo Musyoka amo nere Fred Okengo Matiang'i imbachiko soya chibara kurobekana onye amagani yabo tari gocha kwawikiranibwa egento kikugero kuretana endo motenge chonde bwo kurobekana imeyense ya Kenya inkoripoteria hegeteseni Igien Soko TV iretariane Daniel Omwaga.